La France est si suave, va si délicate quand elle prend ces mots, liberté, égalité, fraternité. Des mots qu'on obstrue par amertume ou par ce mot tyrannique, qui est la terreur même des mères et des pères. Le racisme est la forme la plus pernicieuse de la méchanceté exacerbée, oui exacerbée, car que est-on de plus que ce qui démange, ce qui dérange? C'est un vice qui peut dégénérer ou être latent aussi, c'est un mal universel. La vie est peine comme un enflure tranquille, mais dubitative et sournoise. Elle est aussi qu'elle apprend à se passionner dans ses torrents mystérieux. Dubitative et obscure par l'indicible, elle est la symbiose ou l'osmose entre deux tourtereaux qui prolonge leur existence par un prodige. Dans la procréation n'est pas un don unilatéral, elle est un engagement implicite et sacré, bilatéral qui perdure sempiternellement. Ces mots sont l'incarnation de l'humanité unisson d'une humanité, d'équité contre l'inéquitable, aussi bien indépendance et dépendance. Et autant de racisme en Afrique qu'ailleurs dans le monde. C'est un pernicieux mur de la haine. Il n'y a aucun clivage ne saurait régresser l'amour de la nature ou la passion de la terre natale qui ravive la fraternité et l'adhésion à un pays. Mais le plus fin état dont les droits de l'homme ont été imprégnés semble avisé. Mais que serait l'univers sans la loi et sans la justice, un chaos irréversible ni remède? Les arrestations arbitraires en Occident sont-elles récurrentes? Pour en avoir été victime, elles font plus partie d'erreurs et sont mal intentionnées. Espérer pouvoir croire à une humeur, une humanité, la foi commune en serait déçue. Tout est symbole, comme la marque de l'immensité son absolu, et l'indicible comme la marque de la vérité. Le soleil revêt sa splendeur inéregardie de son euphorie contagieuse. L'été est là au diapason, comme de coutume, mais toi, mon cœur, mon âme, tu lui tiens tête, car mes yeux sont irradiés, ton esprit éblouissant. Si merveilleuse son apparition d'un spectacle vivant aussi qu'attend que Vénus. C'est facile à ta vue, ma déesse, de contempler la plus esquisse des perspectives. Que dire de ta magnifique crinière de lion quand tes séries sont te sont rugir après pour marquer ta désapprobation, ton courroux avant de retrouver avec cette mine boudeuse ta gaieté légendaire. Je supplie attirer car l'impact de ta séduction est le plus doux des supplices. Je te le redis, je t'aime, peu importe que le ciel grande soit maussade le teneur aussi bien que les éclairs, et puis la pluie torrentielle et diluvienne ne saurait me priver du réconfort de revoir ton si beau visage au regard de diamants verts. Mais ce matin, ta présence sublime et si gracieuse, ma biche, ma lionne, mon antilope est précieuse pour la bienséance, aussi bien que pour l'harmonie familiale. Tu l'as vaincu dans ton géant, avec la délicatesse et dévotion d'une montre religieuse, dont la prière sempiternellement la guerre de répit. Que te dire de plus que tu n'es pas une conquête ou un trophée, car tu es au-delà du passé, du présent, de l'avenir, une inaltérable beauté qui me porte au nu. C'était vraiment poème de Monsieur Koning.